Sut gallai eich helpu chi? Sut gallai eich helpu chi? Be ydy'r enw os gwelwch yn dda? Be ydy'r enw os gwelwch yn dda? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Mae'n braf ar rai. Mae'n braf ar rai. Rhoddai chi trwodd. Na i roi chi drwodd. Rhoddai chi trwodd. Na i roi chi drwodd. Daliwch y lein. Daliwch y lein. Alla i gymryd neges? Alla i gymryd neges? Pwy sy'n siarad os gwelwch yn dda? Pwy sy'n siarad os gwelwch yn dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Oes 'na rywbeth alla i wneud i helpu? Oes 'na rywbeth alla i wneud i helpu? Oes 'na rywbeth alla i wneud i helpu? Hoffech chi adael neges? Hoffech chi adael neges? Hoffech chi adael neges?